Hrannar, við erum enn að leita fyrsta sigri í deild. Hvernig fannst þér leikur okkar í dag? Mér fannst hann ekki góður. Mér fannst andleysi í mönnum, áhugaleysi. Við varum ekki skapað okkur neitt, menn voru með lélega sendingar. Við erum oft búin að tala með, við ætlum að vera grimmir í loftinu og taka bolta tvö. Ég man ekki eftir einu átvikið leikur sem það gerist til dæmis. Mér varst það bara mjög leiðið til þetta. Hvað þurfum við að gera til þess að rífa okkur upp úr þessu? Við þurfum bara að rífa okkur í gang og skapa okkur saman í vikunni. Næsta leikur á miðvikudagur mátu Fylki. Við þurfum bara að rífa okkur í gang til þannleik. Það er alveg svart mál. Næsta leikur er, eins og þú segir, gegn Pepsi-deildali Fylkis í bikarnum. Hvernig leggst það í okkur að fá bikarleik núna? Það leggst bara mjög vel í okkur. Alveg sé að það er skemmtilegt að fá Pepsi-deildalið og það væri fínt að fara sögur. Maður hefði náttúrulega alveg viljað fá heimaleik en það er náttúrulega margt jákvæmt við að sem fara sögur og spila og það er vonandi bara að við getum notað þennan leik til að reyna að rífa okkur að þessi gang og fá smá svona, eins og allir vita, þá er þetta svona hafið byggkeppni svona keppni sem er skemmtileg fyrir litlu lið og það er bara fínt fyrir okkur að farið þennan leik og eins og ég segja bara að reyna rjókur í kók. Næsta deildarleik fáum við Þrótt heim, þeir eru fyrir neðan okkur í deildinni án stiga. Hvernig leggst á leikur í? Hann leggst bara mjög vel í mig en við ætlum alltaf bara að byrja að einbæta okkur að leikna á miðvikudaginn. Bara koma eins og ég sagði þjapp okkur saman og í tóknu saman fyrir þann leik.